KKP meet, Sangboi. Football pêk di ready ta. Ngal le. Ngal le nau sen. Football kha a la pat thei ta nau KNP tawh KKP nungak te kha player 10 10 de, 11 hilo, 11 te, 11 na te kha khai bit chet ding. Chu le bai ta. Numeite football. Hello, hello. A bik tak in group captain le assistant captain te khan min list la submit kha chule volleyball player list kha chuan in submit unla. Football player list kha chuan in submit. Entute le tam ma ma. Hello, hello. Important. Zia lam khu volleyball boys. Group captain, a bik tak in assistant captain ta la group captain ta le. Kichetna man la pan man lo le le. A poimaw pen group list, player list a kha a hun tak in submit kha nang mawpuakna hi ziakin, zia la mawpuakna kha puitute'n, hoitute'n ginum tak a zia da kha siam zo ding a, a muan pente hung tel hi ziakin, lei pate dei dan in group list, player list kha, volleyball list, football list kha chuan in submit le chun, kha thil bangkim zang tak a chu ko ding in, la mawpuakna kha tu tiang a la selna te, kipak hun ma ma kawm in, hung fel zom a, kum tawp ei tawh a tawp chan hung fel zom dingin, a vel in, nungakte leh nupite, i vak kihetsak ahi. I gen ut pen chu volleyball team list a chuam, football team list a chuam hi ding ahi. Football a gu dawng dawng pawt pawt tia kisuitua na nupite tawh khanglai nungakte, a kisuitua a kinâktua lai tak ahi ziakin, a nuam ma ma tu'hin nupite'n a kichat dan in nupite'n a ne za deu a bang a, kipak um a. Tu'hin Pa Samuel Nazareth Veng a pat in le, nu le pang, Khanglai Sports Work in hung lam deu hun, lam deu hun, kipak um e. Huti tak gual a min gamla tak tak a te hawm, kei kan thiam lo cha cha, kan thiam a vak chialna zia le hilo te haw, ama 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 nung ngai khawk a, i Khanglai Sports haw in uap zel u a chung un a vel in kipak thu vak gen a. Volleyball match hi a set, mi set thum lam kichai tak ziakin, Tualupa V Thangbawi, ama le thiam lo tak hi maleh thiam gual in hung kisa, tak kan ta kum na ma ma chu thiam lo ma ma le, a thiam gual a hung kisa kai leh i sports chu a supi tak a, sumum chuam ma mai ti hi. Hun hung chia zel ding a le het a poimaw a. Dan a ka gen kha, a hui a bei mai lo dingin, captain te khan, group captain leh captain te kha hung fel, la felna chung a hung fel diak unla. Player list kha kitup tak tak a la hung submit lo leh, dan leh a vai nung a hun ei delay lei lei thei ziakin, minute 5, minute 10 ti nga khu le hun tâk lam leh, nisa hung ti vai leh khu hi thim mai ziakin, khanglaite kithimang tak in, a hi theilote le zil zel ma leh, kibawl zo lote bawl zo hi tha ma ma, training ground nei ziakin, lai upate'n le leadership training, a bik tak in captain ni ta la, assistant captain ni ta la, leadership training a ngai in, mawpuakna neu cha cha kipete kha hung sufel chet chet dingin a vel in vak kihetsak a. Tu'in announcement thu kan chian la, announcing booth lam ah in charge. Tu le bai lam in, lam in chu, lam kai na fian. LG Deisiam, a microphone ka pe kit ta hi. Player minthang tak tak, Taibawn Lal, kei ti vel list a muan lo ziakin ko ko list tak tak lo. Channa tawh hepina group te khan, la team list kha full in, tu le tun, announcing booth lam a hung submit unla. Ginumna tawh, Ginumna tawh chamna leader te kha, la group list u kha. Player, international player, national player, Pa LC, Pa Zampi, Pa N Thanga ti haw vel, list a mu um lo ziakin, chamna tawh ginumna group te khan, leader te khan la min list tu le tu nung submit dingin. A khuti lo le, kei hum thei ding ahi ziakin, group list kha tang dang lam a hung submit dingin. Nana, nana, nana tang chu. List call kibawl ahi chu ta hi. Khuti lo le. Lamkai, sa, ka tang lamkai. Ngo lam hi. Example pa non lam. Chamna A, next a ding volleyball chamna A. Goal ding, Lianzamang, Anthony, T Zuam, Pauliansang, Sangte, L Mamang. Volleyball next, volleyball next, chamna A boys. Check, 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 check. Khun lang khat a volleyball service lak ti aw kha. Khun lang khat a lead ti aw kha, ha mat down la. Khun lang khat a receive lak ti aw kha le ha mat down la. Next a football a kichiam di hi Hepina B tawh Diktatna B. Hepina B tawh Diktatna B pasalte. Oh. Group leader te khan list hung pe kit ngal unla, a ban a dite hi. Tua service bawl pa kha le thiam ma ma khat, national player lui khat ai. A palam a te khan a la subuai ki unla. Service hi a diak diak a kisukbuai lo ding ai. Fair tak a kichepna ding a. L Mamang na sukbuai ziak a dan a kha service out ahi. Ziak a kha a thiam lo ziak hilo in L Mamang in a point a sukniamna ding a trick a la play ahi. By Nu Roslyn. Chamna group tawh ginumna group te kha la team list u kha a kin thei lam a hung submit dingin a ziak chu. Volleyball boys ah zia zaw zaw ah kichiam ding, Chamna A tawh Ginumna B. Chamna A ah Golaldeng, Lianzamang, Anthony, Pa T Zon, Pauliansang, Sangte, L Mamang, kisa zo san nam leu tun phan a. Ginumna B ah. Lamgenson, L Sasang, Zolian, Siamcha, Naubem, Dongbenson, kisa zo san nam leu tun phan a. Nam cham zaw tak. Khai le. Team zau tu ma. Hello, hello. Tua next match volleyball ah pasal ah. Chamna A ah Mang Robert, Thongzael, Lalmalsawm, Thiamgosiam, Mangthamuan, Lunzazo, lut nga leu chun pha na. Chamna hi A ding em B ding em hung gen chian leu chun pha na. Thum vei vei na theng a mun lum mai ding. Ha? Chamna A tawh, Ginumna B. A tawh, A kha B a kisâng a, tawh kipuang cheng kha lut unla, a kisâng cheng kha pawt u. Nupite tawh nungâkte football pêkna chia zom zing. Team cross phal lo. Chamna kitheng talo di, Golaldeng, Lianzamang, Anthony, T John, Pauliansang, Sangte, L Mamang. Ginumna, Mangliandoi, L Sasang, Naubem, Lamgensan, Ta S Tela, Lamminlen. Hiti hiu. Judge dingin Pa V Thangboi, KKP leader. Pa LC kha ahi thei leh, ana pawt leh pha na e. Group neilo a, group a kikhum u leh, zang a hung chawina lam a group khum thei. Min. Tangval LC le zang a, liu a, a min a khum e. Isai group. Ahi thei leh pan nga le hun pha na e. Zia za za football. Tua KKP nungâk, nungâkte tawh KNP te zaw zaw leh football ah. Nungâkte'n goal khat a khum tau a, nupite le ha pan go a tau tu hi. Tua group neilo a panglo kha, LG lawi kha, dan le chu mawngmawng a group khat a pang deu ti kha. Tuni a kiman lo le le Enthangboi lawi, pa LG lawi kha. Dan le group chu ma, a group neilo group a pang ding ahiu. Pei le pei lo gen tam ngai lo, u puk e. San, san. Ne nem chu la nem. Hung tai nam te, hun in ei ngak lo ei ve. Bang. Chia no, chia no, san ti to. U Vung, U Vung ei. Football pasal ah hi zaw zaw hileh, hepina e tawh diktatna e ana kisa ngal leu chun phan. Hepina e tawh diktatna e. Football ah hi zaw zaw ah nang bi. Hello. Lambiaklian, Naumai leh lam ah hin hung kireport leh chun phan a, na group leader te nang hoi, Lambiaklian. Tangval Lambiaklian. Lambiaklian, na um leh lam hin hung leh chun phan e. Thanglemlian le na um leh hung leh chun phan a, lam hin Thanglemlian. Ke football kichai chai leh next a kisa ding. Diktatna e a pat a. Tangval Manggosang, Lambiaklian, Thangneu, V Thangboi, Koling, Thangminlun, Dongminlun. Kisa zo san dam leu chun phan a, ball pêk di. Zia zaw a football match judge ei puaksak ding Tangval Thangkhawchun. Yo, loi pa. Live a ka vak lak mai mai. A kit di khu di dan nai. Hepina te khan, na group, na list sukhang pe leu chun phan a. Ball pêk dite kha. Hepina e, group list. Hen, hen, hen. Ang kho dok chu chan gang ti ne le. A bu thu ka dei. Messi a hi na. Time a bei ta, ahi thei leh diktatna A tawh ginumna lut ngal leu chun phan a. Hepina, hepina ka tina. Hepina, Paulunlal, Paulalbek, TK Chon, Lamsiamlian, Mangthianmun, Nupite tawh nungakte football kichai tai. V Joshua. Ahi thei leh lut ngal leu chun phan a. KNPte tawh KKP numeite kha, umdan hi KKP numei lamte'n a zo hileh kilawm a. 1-0. 1-0, a zo lote'n theitu hung chawpna lai uh. Football a judge nai pawksa dingin Tangval Thawngzael kha, ahi thei leh lam hin hung le chun phan e. Thawngzael, Tangval Thawngzael. Hepina A tawh diktatna A kha ground lam zuan lutna le chun phan a. Mary. Hung ti. Pen hung chawi a pen. Ball Boys di lam a hi. Volley tu zaw hi la kiveng dite, Chamna group tawh Ginumna group, group kileite kha. A kihou khawm unlang, Chamna group tawh Ginumna group kileite. Pasal lam football kipan ta. A kim chet din a la kihou khawm. Nu Belgosiam, Nu Punak Choi kha lo mu leh, tak lam a hin hung ki report u. A kawlsak nu kha hemil ta. Punak, kamis a pawl. Bawlpite kha ball pêkna kha hung kisim dok ding. Refreshment la pu le le, hung kisim. Ball pêk kha, corner pêkna kha nang lo ding. Pasal volleyball zaw zaw leh KMP te tawh KKP Meisa hai ding. Football lo ma. Football a pêk zaw i ta ke. Zia zia hi le round khat in min tin zaw leh KMP te hi ding ahi. Ama hi le ball a kichep sum chau in goal a kingai bêk lo. Ei, pe, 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 mi kiko khawm lo kha. Mi kichep le, en ka sam le, ma kichep hung cha hi. Hung pa ta, ball le nung sep kha di, hung pa ta, hung pa ta. Lama khun, hung ta wa. Hello, hello. Football pa kita na volleyball. Ball kita lo le. Loi le loi, loi khat le loi khat ngan hi ziak un. Serious le le kihat nial kha hilo dingin. KMP group list. Secretary nu rong submit ta. Ni dan long sulang ding ka hi. Group tam la pal ding lo si. Hey. Hey, hey. Ball pêk le hepina group te. Volleyball. Diktat. Na mu kha lo tum nai ma na sen. Colin, Colin, eh. Vun khu, vun khu. Vun a chan chan na lai. A puai vun. Hello, hello, check, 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 check. Hello, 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 microphone, check, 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 check. Hello, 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 microphone, check, check, check. One, two, three, four. Check, check, check. Microphone, check, check. Check, check, point, one, two, three, four. Hello, hello. Hello, hello. KNP te te, KKP nungakte kha a result uh kha phuan ahi ta. Nitâk lam leh official tak a phuanna um ding ahi ti hi. Lawpa pa pat hetsak hi chet kile le ginchâk dan ahi. Group hi KKP in kum bul a pat in. Balo boy kileng thak. KKP hi sports group ahilo ziakin, thagau lam group ahi ziakin, ginna tawh kituak ahi ziakin, mani deu ni ei a, i thuginte haw, i doctrine-te haw pom a. Kei le zia tak ah chun khanlai member hi ngei ka nuam hi, tia member a kikhumte haw list kisiam ahi ziakin, a zau mai, kichep mai le, taksa lam chau hilo in, thagau lam ah le lunggel khawm in, sports hi i mat dan tak a i mat to zel uh i deisak a. Chuleh, physical activities a bik tak mai in sports kiti hi thagau lam tawh kituak lo gual in um maleh, naupate haw lunggel tak ah chun, khanglai tamtak la zilnate haw, kikhopnate haw, hung ding zakcha a la piak mang pate haw, sports kinei hen la hileh amau lunglutna lam tawh kituak in, i khanglai khamthei a leh saltângnate haw leh, thagau lam a la zilna leh biakin zuan ngam talote haw, khanglai a ei lak ah hung tel kit theina diu lampi kot kihong poimaw tak a ngai ahi ziakin, khanglai sports hi kiguang ahi ziakin, khanglai kikhopna, la zilna ti haw min kikhop lote le, a hung ut taphot chu hun a hung thaveng ta tau le ka mai ti hi i gingcha a. Ziaziakchun sports hi i kiunauna ding leh khanglai involvement a la pelote ding a, a lunglutna ding a kisiam ahi ta kidungzui in, ban leh group neilote kha la mai in, Tangval LG Neihsiam in kihetsak unla, Pa Pu M Thanboi tawh volleyball team khat hung siam leu chun ti u tawm a. Pu Sang, Lamsel, Pu LC Neihsial, Pu M Thangboi, Tangval LG ti vel ha ta bawl kha. Ama kha team khat a pang thei leu chun, ti i khanglai sports supi tingtu leh sunuamtu ma ma hi chuam ngai ziakin, ka hung ki organize thei leh, 100 khat chai le hung kidawn unla khanglaite panpina'n sum le hung pia unla hile chun, tu tau ma. Kithiam thei ma ma volleyball, football, serious tak a kichep ding. Ahi ziak a i kichep u hi YVA sports hiam, khanglai sports hiam ahi pua. Khanglai sports hi ziakin half time. A thiam pen, goal khum tam pen, goal zo pen hi ma la nu khoi um di aw.